Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv quas dlawg, ntawm no yog lawv lub zog Taj Mos Hlub. Cov ntuj thaum ub luag has tas muaj muaj mos hlub ces nyob rau teb chaws Muas Loob no. Hnub no yog hnub tim 3 lub 5 hli, lub 10 hli ntuj xyoo 2015. Hnub no lub tsev no puas muaj neeg nyob xwb? Yog qub zog qub zog xwb na. Muaj rau xya yim nyob. Tus nej pom ua si tom no me nyuam Hmoob ib leeg pw tsev no xwb, tau luag txog. Kab faj sib taug tsis luaj, tau luag li. Qhov nej pom ntawm no ces lawv zos Tiaj Mos Hlub lawm. Lawv lub zos no ces muab hu tiag ces zos txiv Cab Thoj xwb lub zos na. Ib roob nkaus lawm. Mus no rau tom kwj ha tod ces lawv tias mus tom Ka La Koos los xwb. Sab tim no ces pob tsuas xwb, lawv lub zos no nyob lub nyuam caj qaum roob raws kwj ha xwb. Kho siab tiag. Muaj qaib muaj npua nyob ntseg twb to zoo nkaus toj siab puag thaum ntuj qub qab 75 tiag tiag. Tiag. Thaij kuv nej nas phem thib no. Muab tawm no tuaj. Nyob zoo. Qhov nej pom sab tim no yog sab hnub tuaj nyob lub qaum zos. Ho sab tim no yog sab hnub poob. Sab no los sab Ka La Koos nyob rau Mees Phoo Xais los. Sab no rov qab rau sab Mus Luam Pab Pais yom. Muaj yim puav yim txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob xwb tsis muaj ua hais, tsis muaj neeg nyob puv ej puv zos. Yog tuaj pom tsis muaj niam txiv kwv tij neej tsa nyob coob mas tau tias kho siab heev. Yog. Tshuav lub tom no Hmoob hu lub tshab mas. Tshab. Tshab rau nplej os. Mus rau cov tsev tseem ua tau zoo tas, zoo nkaus puag thaum xyoo cuaj los rau xyoo 2005, nyob rau toj siab tiag tiag. Cov no tshab rau nplej rau pob kws, rau nplej rau pob kws. Peb txiv ntxawm lawv lub tsev. Peb txiv ntxawm mus nrad tshuav niam ntxawm koj. Niam ntxawm, tawm tuaj ib pliag. Tsoom phooj ywg no hu li Tooj Zeb na, Hmoob xeem Yaj dwb tshaj plaws nyob nroog Luam Phab Npas. Ntawd, koj qhia me ntsis tias nej lub zos no nej nyob tau ntev los na? Nyob ntev los, xyov li ntshe nyob txog peb plaub phaj neeg los pob. Es tam sim no nej nyob no nej ua dab tsi thiab dab tsi xwb? Peb nyob ces peb ua teb nplej tej xwb os, ua teb nplej teb pob kws cog qos pub npua tej. Nej tseem tu tsiaj tu txhuv thiab yom? Tu npua, yug nyuj tej, yug me es tej xwb. Koj txij thaum koj los yuav txiv ntxawm koj yeej los nyob qhov no os? Puag thaum kuv tseem me nyuam ntxhais kuv niam lawv tsiv teb chaws puag nram ub los ces lawv coj nyob no loj ces mus yuav txiv tom dej Ntxaib os, ces tsiv tau rov qab los tom no ne. Ces cov Hmoob Vaj no mas thaum yog Hmoob dej Ntxaib os. Ces mus yuav txiv tod ces lawv cov tsiv tag ces los khiav rov qab los nyob tom no. Nyob no los? Nej tus dab, nej tus txiv kab tseem nyob no los? Txiv kab nyob nram zos. Nyob puag nram nrad. Lawv nom kom nqa mus no ces mus tau tsev nrad ces yeej nqa txiv kab no nrad tag lawm no ces tuaj xa nas. Muaj peb yim no xwb yom? Peb tshuav, yav tas los ces peb tshuav yim yig, tshuav lawv plaub yig pem thiab peb plaub yig nram no. Txhua hnub txhua hmo nej muaj tus tuaj pw no? Peb muaj, lawv cov peb lawv tsis tshua tuaj, lawv tuaj tsawg xwb os. Peb cov nram no muaj cov laus peb tuaj ntau. Yuav kho siab dhau. Kuv nyob sab xeem Nus tuaj, kuv tuaj thaum ntawd thaum ub, nej no lawv tub kab, nej ua hauj sam ke daim vias ces wb los nyob ua ke no. Nyob Xam Nuas tuaj. Yog xeem Hmoob Yaj. Peb Hmoob Yaj xya txim los tub laus hais. Yog kwv Hmoob Yaj 33 txig peb ntsaus. Niag vauv yau twb yog Hmoob Yaj thiab. Kav tsij nyob no ua hais uas yus tsis muaj dab tsi ua ces nyob no zoo kawg. Ua kuv tseem hais muaj cov niag me nyuam es tseem tab tom caum caum nyiaj thiab, tsis nyob ces tsis tau nyiaj rau me nyuam li thiab los mas. Nyob yug npua yug tej tsiaj no tej thaum ho coom dhau los ho rho tus puav muag no xwb. Qaib npua tsis tuag aws kaj teb chaws no. Pem no tsis tuag. Tuag ces yus tsis muaj plig tsis muaj tsi tos li na. Ua tej thaum txiv neej tsis los hlo no muaj thiab ho niag fab na, muaj plig thiab. Nej yog nej nyob ntxiv nej muab luaj ntawd. Fab cov niag txiv cuab thoj no heev dhau xwb mos. Lub sij hawm yog leej twg tuaj tseem tuaj nyob no ces muab luaj no ntag. Tej qhov niag tej nroj tej no ces yus kuj luaj thiab. Cov niag txiv cuab thoj no ces ua kuv luag lawv cas tuag ib phaum rov qab ua ib co ntau tuaj, tuag ib phaum ua ib co ntau tuaj. Thab niam do li yog thaum peb tseem me ntxhais hluas nkauj mas, yog coob tshaj plaws ho sab tim no kiag mas yog txhob kub hnyiab, kub hnyiab mas ntshe tsis zoo saib li lauj. Kuv xav tias kuv nco neb zos no kuv xav tias nej yuav tsum cog ub cog no rau nej thiaj nyob tau. Nej tsis cog rau li tsib rau has kaum xyoo tom ntej no nej nyob tsis tau rau vim li cas vim tias cov xyoob cov ntoo no nws yuav loj tuaj lawm. Nws yuav loj tuaj ces yuav ntxoov nej tej vaj tej tsev ces nej ua tsis tau vaj tau tsev lawm. Ces nej ua hais thaum zoo ntawd ces zoo yam tej tuaj roob pes na yom. Kuv hais thaum tej no thiab tom no na, qhov tom ntug los tom no tej ntawd, qhov ntoo tseem me me os, ntoo tseem me me ces tsawg tsawg yim nyob ces nws tsis tau luag, hnub fab tuaj ces nej khiav khiav. Nej yuav tsum muab tu sij hawm muab nram qab no luaj kom do thoob plaws li ib kis lus nej ncig nej lub zos na, ces nej thiaj nyob tau mus li tej tsiaj tej txhu los thiaj tsis ntshai thiab tsis tau luag. Es tsis tau pob kws ces ntshe lwm hnub rov luaj qhov no ua qos. Es ntawd los pub no xwb los kuv tseem hais ntawd rau nws. Ua ntawd thiaj ze. Zoo kawg na. Zoo kawg li os. Nyob xwb me tub, nyob niag txom nyem ntsuav. Kag xab na.